In today's module, we are going to learn about the major causes of globalization. Improved communication. The development of communication technologies played important role in the growth of globalization. These technologies such as internet, email, phones are used by multinational corporations, popularly known as MNCs, to operate in different parts of the world. And they are sitting in far flung areas of the world and creating a revolution at any other part of the world. This is also known as globolution, not globalization, globolution, creating a revolution sitting beyond that place by multinational corporations. So, the development of satellite TV channels have provided avenues for the marketing of global products. Improved transportation, development of refrigerated and container transport, bulk shipping, air transport, mass movement of goods in different parts of the world. Then there is another cause, that is liberalization of trade. The reduction in trade barriers, more custom unions, more multilateral agreements, international economic institutions, all making a big change owing to globalization. Then another reason or cause behind this process of or phenomenon of globalization is global banking. Increased capital flow due to modern technology, multiple means of economic transactions, इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जहां मर्जी दुनिया में चले जाएं, आपका अगर एटीएम कार्ड आपके पास है तो यू कैन यूज इट एनीवेयर इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. Growth of multinational corporations, another reason behind the phenomenon of globalization. Pressure of innovation and upgradation on firms, investment of multinational corporations in farms, mines, and factories. There is more competition out of it. And it is also rising the costs of everything. Desire for more profit, constant search for new markets, and improved technology that involves international communication, domestic research, foreign knowledge, increased flow of information, global networking of companies, and global online community. All these factors, we see that how they added in the phenomenon of globalization to happen. अगर हम बगौर देखें कि किस तरह से ग्लोबलाइजेशन ने हमारी जिंदगियों को बिल्कुल 21वीं सदी में ट्रांसफॉर्म करके रख दिया है. आज हम अपने सेल फोन के जरिए से दुनिया में किसी भी गोशे में बैठे हुए शख्स के साथ, अगर हमारे पास बैलेंस और उस शख्स का नंबर है, बात कर सकते हैं. लेस देन अ सेकंड दे आर अवे फ्रॉम अस. यही नहीं, हम सोशल मीडिया के जरिए से, इंटरनेट के जरिए से अपने घर में, अपने ऑफिस में, अपने बिजनेस पर या किसी भी जगह बैठकर दुनिया में किसी भी जगह पर बैठे हुए शख्स के साथ, दुनिया में मैं कह रहा हूं, ये नहीं कि सिर्फ आप अपने मुल्क में, दुनिया में किसी भी जगह पर पाए जाने वाले शख्स के साथ दुनिया की कोई भी गेम, खेल खेल सकते हैं. चेस खेल सकते हैं, स्नूकर खेल सकते हैं, बिलियर्ड खेल सकते हैं, क्रिकेट खेल सकते हैं, मुकाबले होते हैं ऑनलाइन. So this is only due to this contemporary world of globalization is possible. Otherwise, it was not possible. So owing to this communication revolution, we can see all this is happening.